Joto no kaham krung no tongpai khna hing ye ang asa khe ou. Aini mmung khe Jojo Bru se. Ang sanaima khe Burma ni khupor se. Burma ni khupor ang maisaomo ni mote wo khe ang sa ni hing ye choung se. Hing khe je khna tongnai rao, nai tongnai rao no aini video no nai ye khna tongnai rao uaingsouhmo bo khe subscribe no rilai di hing ye ang joto no saing phi ja ou, kabau phi ja ou. Hing khe tini December nougkha sal 18, bosi saisi noi bosi kholpheh ba mani khupor se. Abo no ang sa ni hing ye, siri ni hing ye ang video voice khe ye ang banao mi se. Are bo ye joto nailai di, khnalai di hing ye ang kabau ja ou. Akhe taoh wo khupor no ang sa nai ha. Taha ni ching yo ang no ri yagmo ma, ang maisaomo ma khupor khe, Burma wo taoh ajkal wo election sampha tongmo baoh ye SSC rao, raja siphai rao, brang para boi para boi, gango para hing yagnaima rao wo brang duty tongnaima bunker banao ha, banaolai ye tong ha. Are hing ye para khon ni brouh rao, lugo rao, proja rao sakhlaimo ni mote wo khe ye khupor mai ou hing ye khupor phaiphi ou. Are khe khupor phaiphi ou. Are ong mi Maui region gango para bsing yo Myanmar ni military SAC rao election sampha baoh ye para bsing ching yo kbang chalthaih ya wo KM pa, KM ba, 5 KM girdo wo para bai chalthaih ya wo brang vote election khusoing tong phuh wo brang no jodi se tre dol rao bai attack khe ye kauphi ya nang sing khe hing ye brang chom ye drao rao mai naima brang hakho brang banao ye khe toimo rao pho para ni brouh rao sa ou, monching yo, sa monching yo khupor mai ou, are hing ye PDF rao ni siphai, pra raja siphai rao no jurdo khe ni hing ye bahchanai PDF, SRF ni dol rao, houhgra rao brang are khe ye kau sakhlaiphi ou. Are ong mi para ni brouh rao khupor rimo dei, sirimo dei wo joto brouh pho tini bo election somoi yo raja siphai rao, SAC rao, brang khe haba betha khe lugo rao no hamsa ye, tini yo vote mai man baoh wo bola jur dei khe ye ong tong ou hing ye khupor phai tong, phaiphi ou. December nougkha sal 16 ma nching se, wo nching se SAC military rao le, raja siphai rao le, phuaing ni gonta 10 kchar girdo wo gango para bsing yo IB ponchai rao khe, IB dol rao, ponchai rao khe salka khaoh bai, salka khaoh bai chom ye, bom ye tong yag naima skang ching se brang hakhor chausao pai ye toingmo si yagmo bai khupor mai ou, mai yagmo bai khe ye chung PDF, SRF rao le chung le skang ching se khupor maisao ha, are hing ye brang saphi ou. Abo ni kauma wo para ni lugo rao ching yo kla keha khe operation no le, operation so le brang tangsa ya khou, khelai ya khou, akhe brang drao man ba panda wo se jai jugal khe ye bano mse ong nai, are hing ye para kho ni lugo rao pho choung ye mai ye kau no are khe ye saphi ou, are hing ye khupor phaiphi ou. Para khor ni PDF rao ni praja siphai rao no mchem rinai ni dol rao wo nching yo kau maimo khe PDF nching yo independent bahcha ye, vote wo independent bahcha ye, independent vote bahcha ye, bung candidate bahcha ye bung kplái ongmai man ba panda wo khe, PDF nching yo, Aung Myo Ko Myo hing ye naiha bung bahcha ha, are hing ye bung PDF nching yo khupor sakhlai yagphi ou. Khe abo ni utor dak khaoh bai yo, utor dak khaoh bai yo, corporal keha bai sal 10 sal 5 wo baihkhouh ye, bo ni kauma no chung jai khe ye chung rtuhkhouh ye naikhouhpaimo se, chung le skang ching se sisaopai tong ha, are hing ye full detail le chung le sipai si tong ha, are hing ye PDF kaklo bini corporal keha, kla keha bung khe saphi ou, siriphi ou, Zalen khupor media rao no, are hing ye khupor phaiphi ou. Abo ni khuiphi ye Gango bsing yo, Gango bsing, Gango constituency wo khe, Utang Wing khe, bung Utang Wing hing khe bung khe independent candidate wo khe bahcha ha, abo ni bahcha ha hing ye khupor sirimo loge wo abo Utang Wing khe, bung khe candidate bahcha rao ya khe tre brouh no bahcha ri mani khe, haba lalai tong, are hing ye khupor phaiphi ou. Akhe gbang baluh thaih ya wo December nougkha sakhol phehchai wo khe Burma, Myanmar, Gango hing ye naima constituency wo by election, election tongnai, are hing ye military, SSC military rao Gango para bsing yo ward 4 wo vote khusoing yag naima polling station, polling station boi, polling station boi yo, brouh khrouhbroi la, Burma ni police rao bai, ong khe siphai rao bai dalao ye, polling station boi yo duty naima brouh khrouhbroi la pah zai khe pai ye tong ya ha hing ye khupor phaiphi ou. Abo ni bsing yo tre keha khe, tre khupor phaiphimo khe, kma no hing sing khe, Burma ni raja siphai rao khe para boi, para boi yo, para msuh steh mate, Halka hingnaima para khaoh bai, Tangyang hingnaima khakhla rao bai, para bsuh bsuh wo raja siphai rao, SAC rao haba lamo khe para khon ni brouh tini bosi 17 ching yo, bosi 20, bosi 9 rao chla rao suh no le Bolajor wo siphai yo hah naima, brang dol wo hah naima khe ye rom rom ye para boi para boi yo hahsoing ye rom la mi. Abo khe ye brang rom rom ye training brang dol wo CAC wo siphai yo military wo hah naima ni khe ye para boi ni chla rao no, broi rao no rom ye, are khe ye Bolajor wo hah ri mi hing ye khupor phaiphi ou. Abo no kri ye para khon ni chla baja, broi baja rao betha khe India bsing yo khaihsingphai nai, hahsingphai nai bang ha, are hing ye khupor phaiphi ou. Hing khe bosuh no khupor le ang samaimo jora le, ang maisamo jora se joto no khakchang ha. Paithaohmo ni yo subscribe no rilai ja di hing ye ang kabo phi jao, khakchang ha.